Bonjour à tous et bienvenue sur l'Actu, la chaîne de l'actualité People et télévision. N'hésitez pas à liker la vidéo, à vous abonner et à la commenter. Dans la quotidienne diffusée ce 30 novembre, Marine s'est réveillée totalement malade. Elle a pris la gorge et du nez, mais elle ne semble pas être la seule à avoir mal une nuit. Et Bonnie s'est plainte de sommeil désastreux. J'ai à peine dormi. C'était des vibrations, des tremblements de terre, c'était très grave, ça se rapprochait d'un ronflement de dinosaure, un peu comme Godzilla. C'était profond. Merci à tous d'avoir regardé la vidéo.